j'enfile ma parka, ça y est, je peux y aller. Mais Où où est-ce que où- tu vas? me crie mon aimé, prenons un kawa, je viens de me lever. Le temps tourne avance et un peu forcé, je change de sens et reprends un café. À 8h moins le quart, faut bien avouer, les bureaux sont vides, on pourrait s'ennuyer. Mais je reste calme, je sais m'adapter. Le temps qu'ils arrivent, j'ai le temps pour le café. La journée s'emballe, tout le monde peut bosser, tout le monde jusqu'à l'heure de la pause café. Ma secrétaire entre, fort qu'elle vous l'aimez. Ah mince, je viens d'en prendre, mais bon, maintenant qu'il est fait. Un repas d'affaires, tout près du chantier. Il fait un temps superbe, mais je me sens stressé. Ma collègue se marre. Détends-toi René, prends un bon cigare. Et un petit café. Une fois fini, mes collègues crevés appellent un taxi. Mais moi j'ai envie de sauter. Je fais tout Paris, puis je vois un croquet. Je commande un déca, mais recaféiné. J'arrive au bureau, la secrétaire me fait: vous êtes un peu en retard, et me suis inquiété. Je la jette par la fenêtre, elle l'avait bien cherché. De toute façon, il faut que je rentre, mais avant un café. Attends dans le métro, je me fais agresser. Une petite vieille me dit: vous avez l'heure, s'il vous plaît? Je lui casse la tête et je la pousse sur le quai. Je file à la maison et puis je me sers un dîner. Papa, mon baba, en glace, je prenais. Alors, mais quoi? Tu vas pas arrêter de m'embêter là? Et qu'il est bête, ce gosse, en plus, m'a pleuré. Je vais en faire dans la cuisine, il reste un peu de café. Ça fait 14 jours que je suis enfermé. Je suis seul dans ma cuisine, et je bois du café. Il faudrait bien que je dorme, les flics vont me choper. Alors je cloue les portes et je reprends du café.